Hello guys, norok tini ni ketal blogo nugui mannai. Grana ko belanya satung ngadi amsek tabuk besek bazi tong. Tini ni blog no paithak jora skip khayawoi nai tong di tei norok ani channel no subscribe khlaya kongke subscribe ro khlai di tei video no sajake like khai di tei share bo khai di comment bo khai di. Jotono haino hai lamsok phiro ani channel o tei jotono lamsogo tini ni ketal blog o tini hingke ang kaisa jago phaijak nrongno tabuk bisingo habai phunukane borok phaijak hingke norok nugui sawi no mankhana ang borok phaijak yes ang gym o phaijak ang gym join da khlaikya na tamni bagui phaikya video no paithak jora tei nai tong hangke sawi mannai tei o gym boro jaga o tei o gym o tam o khlaiman bebak norok no detail sawano nai tong di o blog no paithak jora tei. Actually ang tini no puila phai tongo o gym ani nokbai to bisi salya 3-4 minute ni lama se haipon time rok bo mai ang ke ba habai nai phaija geta ang ke tini ke habai nai phaikya ang bo musungui tongmani no oro kisa habai naya ne hnei inke norok tabo kwansugui tongkhana ang gym da join khlaikya hnei inke ang to gym join khlaya kodo inke norok tabo kisa ano suggest khaidi ang gym join khlaisina da ang ke musungui no tongo do gym join khlainani haipano ani time cover ya because ang saisung tongo inke ani duty bo mane morning simi buya ekdom mane mix shift ya diba ani morning shift evening shift night shift inke aboni bagi ani mane timetable miliya ngai thanguta inke tabu khe ang wan sukhado o jaga o phung 6ta ni hoite hor 10ta jora open tonguta inke ang wan suka ang morning duty khlainai bo ang sarigo at least 3-2 hours rophana khlai pai mano hne tai sarigo gangkai to ang sarigo duty ka ani evening duty ka ang morning ko dakti pasawi nai gym khainai ang duty o thangmano hne haipano ani time da cover tong no abo bangwa na wi tongo tamle hinba saisung tongmani bo songi chana bo nangya diba inke ma song bai tongmang kangkaile ma song ano songi chari hoimang khamung ke abon bagai ang kisa confusing gi tongkha kenrok suggest khaidi ang gym join khlaina da inke o gym boro jaga norok sawi man namusung tongkhana norok no teruk sawano tenorok bo o gym o join khlaimano ingkangke norok no tabuk ang phunugano ikonagi pro body line fitness inke norok o jaga o ekdom galaikhe admission bo khlaimano especially student rok ni bagai tabuk 50% off riwi tongo 500 bai norok admission khlaimano o gym o norok oro jaga o continue gym khlai thangna hingke per month 1000 bai no AC tolawo kajang khe gym khlaimannai tei trainer bo belai no kaham ke norok no oro jaga o guide khlainai so hingke norok o gym ni location sawi man namusung tongkhana Nandanagar Quarter Bazar lainai Dongoi restaurant ni 3rd floor o Nandanagar Quarter Bazar lainai Dongoi restaurant ni 3rd floor o genrok te tam nasing tong dakti phai join khlai phaisidi 2000 years later. Hello, good morning gaham jotona no ke mio to video continue khaimali ang leb leng khang ka mai mu rok songi nai thui pai kha ge tabuki ko thumam basawi nai morning duty o thanani bagi phaijak to yang bus ko phaijak yang ke bus driver ni auto bo o jaga o auto klang thangta ge ani morning duty continue choli tongo ta bo tini bai ke 2 days khana bo tongphiwo next day bo tongphiwo ke tabuk thangrana ko belani satung ngai diam sik tabuk basik bazi tong 7টা 20 siko abase amsike satung tungui tongkha ngai this year tungsung nai last year ne slai phano ke tabuk thangrana ko duty 2000 years later. 산자가 함저도너 너 디우티니 파이나이 뜨이럭 туকু이 무수이 투마니 다북 시부사와 앙케 앙케 다북케 앙 어버 셋나 버타이 버뜨이 칼라이나니 나이 tongo tei diuty phaitinaai tokbukur kaham no gohni paitui femani tokbukur sai bo baluk suka norokle thota thokjak sabaidi angke tokbukur belaikhe thokjago inke sesna bothaino alu tui ni riwinai butui khlai tongo ta angke alu tomuni si tongkha alu munbai nai sesna bothaino tabukhe ko riwi rikha tei somgadang akran bo jaga o rinai sesna bothaino amtikhe rikhangke kupuriyang uta angke angke hamtingke sana ni aram nangjago angke tabukhai ko somgadang akran no riwi rikha jekono butui mui borok rokongke somgadang akran rikha angke belaino thokjago te bahaibo motomjago angke ko sesna bothai muni si tongkha angke tabungke rusun togui rusun riwi risinai ko nai di kahamke munkha
alu no sakang riwi nai ang sesna bathai no ke last story uta bahai bo motop suka somganang akran berjak bala tabo khe ri sun togui nai riwi ri sinai tei tok bukur sok nai iko mo sesna bathai mun khangke sasna bathai bati to muni paikha tabo khe tok bukur sogui tongo angke tok bukur to kaham ke bikhumo phujang na haipan tebo kaham ke sogui bikhumo phuinai ang oro jaga o 100 ni sipai tu o 500 gram per kg o 200 ke angke saisung sana ba 100 ni no ngai thango tok bukur ang sok paikha angke tabo ke songna ni bagi joto masala rok ready khaibai kha angke ko tabo pula sakang ang karayo thokri winai pias bai moso kathang sakang fry khaibai kha je nangmani masala rok riwoi angke tok bukur no riwoi nai tabo ke opes khaijak masala no rinai ta o jaga o onion green chili ginger garlic paste tongota angke joto mix khaiei grind khaijak ta mixer grinder ro angke tabo ko tok bukur kaham ke mix khaisinai tok bukur ni thok khaisu kanaila tok bukur songtani emne thok serina nangya do angbo kisano riwo angke tok bukur muni no paikha tabo ke iko donya bakhori uri kha garam masala bo kisa riuri kha angke naidi ko noro gana tongkhang ke muina hawoi chawi mangkhamung ang kubui norong no ani gana tongkhang ke mui ro hoi chari mangkhamung angke ani tini horni mui munbai khai ko butui angke yang kai to tok bukur actually ang horomai chaya do obo khana phungni bagi sing kai pen mui simi kisa sai nei morning duty tongphurung ke ang horono mui rok songklang thango mai hingke phungo no songai kutung kutung ke talanguta jotono hambai ani video paithak jora nai tongmani bagi teisa takti no malai phiwane katal blog